Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sidang jamaah dan pemirsa di rumah, perlu pada ripahang makkeda sininna napancaji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka maneng itu fa insya Allah lisu ri pammasena. Makkeda Puang Allah Ta'ala nakurangi, "Kullu nafsin dzaiqatul maut." Tungke-tungke manyawae musti noloiwi riasengnge amateang. Makanya itu sininna tomatoa malebbi'e engka hadere. Iya amateangngewe sesuatu yang pasti. Anu manessa. Dena nawedding ipakeang kata-kata gare. Naiyakia amateangngewe pura mancajiwi ketentuanna ri Puang Allah Ta'ala sininna atanna iya engkai manyawa. Nah, termasuk idi rupa tauwe, musti ripahang makkeda insya Allah lisuki ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Musti yoloi yasengnge amateang. Nah, tentu pada iyakkattai pekko carana to mate madeceng. Pekko carana na to mate makanja. Nah, olehnya itu, yakko engka seddi rupa tau melo lolongi yasengnge mate madeceng, mate makanja, atau dengan kata agama, husnul khatimah, mati dalam kebaikan. Tentunya, insya Allah, mari kita belajar mati. Biasa riengkalinga makkeda aja lalo mucoba-cobai mappalari oto, narekko de nengka muagguru mappalari oto. Jangan coba-coba membawa motor kalau tidak pernah belajar naik motor. Jangan coba-coba mati kalau tidak pernah belajar mati. Pekkogi riasengnge magguru mate? Magguru mate tentu ripahang makkeda riasengnge mate massilessureng yasengnge matinro. Sehingga siapa yang ingin belajar mati, belajar di saat mau tidur. Agguruki ri wettu melota matinro. Iya, pa itu matinro sebenarnya massilessurengngi sibawa matewe. Nah, okkoni perluki magguru. Terutama narekko to melo matinro, sikanjana ya sunnah Nabi itu ya majjenne'ki jolo. Ya, setelah berwudu, duduk dengan baik, berdoa kepada Allah. Ya. To melo dari Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, di samping itu, setelah membaca doa tidur, "Bismika Allahumma ahya wa amutu," tolliwuna diusahakan perbanyak berzikir, membaca la ilaha illallah. Inilah belajar mati. Ya. Nasaba yakko engka tau tuli malewa nabaca la ilaha, napancajiwi ro sikkiri ri wettu melo namatinro, yaregga napancajiwi amalan ri wettu melo namatinro ro nala pengantar tidur la ilaha illallah. Fa insya Allah, narekko matu lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, yarengngi allomo-lomoang nabacai la ilaha illallah. Ini penting. Ya. Nasaba iya mateng sesuatu yang pasti. Degaga seddi atanna Puang Allah Ta'ala wedding lesseri jama-jamangnge. Sehebat apapun dia, tau sogi, tau kasiasi, rakyat biasa, pemerintah, punggawa, ya. Musti nulle manengngi. Degaga mulle massalangngi yasengnge amateang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Podangngi. Pada engka maneng kutu makkacubbuangngi amateangnge, muassalangngi amateangnge, fa innahu mulaqikum, musti naduppai ko yasengnge amateang. Degaga yaseng jago narekko bicara amateangngi tauwe. Begitu datang ajal, musti yolaiwi riasengnge amateang. Olehnya itu, parellu pada ripahang, riyagguruiwi, yakkuragaiwi pekkogi carana nawedding riyolong, lolong yasengnge husnul khatimah, Fa insya Allah. Iya ko engka mungkin nang iyawe, malai sara, terutama narekko meloki matinro, itulah belajar untuk mati. Bahkan biasa narampe anre gurutta ahli tasawuf. Makkeda narekko engka tau tuli bacai la ilaha illallah ri wettu melona matinro, fa insya Allah yarengngi allomo-lomoang matu nabaca ri wettu melona mate. Bahkan insya Allah termasuk bagian husnul khatimah. Mate ri tengngana madecengnge, narekko engka ero seddi rupa tau napaccappuri werekkada la ilaha illallah. Ya. Narampei lalenna haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Ya. Makkedai Nabitta, nigi-nigi tau napaccappuri werekkada la ilaha illallah. Ya. Dakhalal jannah, ipastikangngi tama ri suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin ada yang berkata, "Magampang muatu pale. Magampang muatu pale ibaca la ilaha illallah." Iya, wedding memang magampang makkukkuewe. Itu. Magampang ripau, magampang ribaca, bahkan sekian-sekian. Tapi di saat mau meninggal dunia, jangan harap. Ina tania abiasangnge, aja tatajengngi melo malomo ipau. Tania abiasanna lecce pammesene Puang Allah Ta'ala, jangan harap. Iya. Dan ingat sesuatu yang pasti. Musti yolo iya jama-jamang. Olehnya itu, fa insya Allah, untuk mendapatkan husnul khatimah, diusahakan, biasakan diri selalu membaca la ilaha illallah. Terutama narekko meloki matinro, jadikan sebagai pengantar tidur. Yang kedua, termasuk i tau mate madeceng, mate makanja. Iyanaritu narekko engka seddi atanna Puang Allah Ta'ala risu ri pammasena ri essona Juma. Iya. Mate ri essona Juma. Kiaseng esso Juma, termasuk i tau engkae mate ri wenninna Juma pura mangaribi, sampai besoknya itu sebelum maghrib. Iya, mate madecengi. Iya. Makkedai Nabitta na dese'na, "Ma min muslim yamutu yaumal jum'ah au lailatal jum'ah illa waqahullah fitnatal qabri." Makkedai Nabitta, tiadalah seorang muslim mate ri essona Ajuma, au lailatal jum'ah, iyare'ga wenninna Ajuma, majeppu engka itu bebasi pole riasengnge fitnah kubur. Fa insya Allah. Dan ini luar biasa. Dan tidak semua orang, dena iya manenna tauwe wedding napapole yaseng jama-jama mate ri essona Juma. Ina tania pammasena Puang Allah Ta'ala, fa insya Allah tidak akan mungkin terjadi. Neke de tosi nawedding makkedaki assaleng mate esso Juma'i tauwe termasui makanja amateanna. Tentu ditanya jolo, apakah mereka beriman atau tidak? Sama dengan orang yang meninggal di bulan Ramadan. Tidak semua orang yang meninggal di bulan Ramadan itu termasuk mate makanja, mate madeceng, de. Iya ko magalai mappuasa, wedding mappuasa, de nappuasa terus mate ri essona Ramalang, tentu jauh dari husnul khatimah. Tuli supaya makkeda insya Allah, narekko engka tau mate ri essona Ajuma, yarega wenninna Ajuma, ini termasuk husnul khatimah bagi orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Sampai biasa kasi'na engka tauro ketika saya berangkat ke Tanah Suci, pesannya apa? Telo doang ka, Ustaz. Supaya naseng engka ka lisu ri pammasena Puangnge, mate ri essona Ajuma. Itu pesannya. Bukan pesan yang lain. Yaitu mega biasa kejadian narekko tu mejjokka lo tana Mekka, engka pesan cilla, engka pesan, aga sennaro, ulaweng, engka pesan cere lala dan sebagainya. Tapi ini lain daripada yang lain. Onro maladde'na ero napurennu riasengnge mate ri essona Juma, sampai dia berpesan, Iyanatu, iyanae millaui, nillaui sarekkuammengngi, tello doang ka Ustaz. Mammagi-magi naseng mate ka de essona Juma. Magai? Dia paham. Napaham makkeda, insya Allah, iyatu to mate esso ri ajuma, yaregi ri wenninna ajuma, iyako iyaro tauwe to mateppe, fa insya Allah masuk kategori husnul khatimah. Mate madecekki. Ya. Yang selanjutnya, kegepi termasuk mate madeceng, mate makanja. Narekko engka seddi rupa tau, de napaja irampe madeceng. Tuo mopi de napaja irampe madeceng. Mate si de napaja irampe madeceng. Makanya narekko meloki pahangi decengenna tassiddi rupa tau narekko matei, laoki ri wettu matena maccurita tau itu. Weh, mate kasi tau bessae, mate tau kanjae kasina. Itu. Tentunya di sini makanja menurut agama. Itu. Bettuanna makanja menurut agama, ini hablum minallah wa hablum minannas. Iya. Maga sumpungenna lao ri Puang Allah Ta'ala. Kada we mate passempajangnge, mate pabbere jamae. Terus bagaimana dengan hablum minannas? Nasaba makanja tau itu kasi. Magala mattulung, magala massidekka. Nah, iya manne. Narekko engka iye wennangnge hablum minallah na makanja rampe-rampena tauwe, iya, terus padanna rupa tau makanja to, fa insya Allah, iyana namassu iyewe. Insya Allah mati dalam keadaan husnul khatimah. Nah, olehnya itu, iyana perlu pada ipahangi, pakanjaki wiyaro, untuk berusaha ki lolongi riasengnge husnul khatimah. Magai nasaba iya mateangngewe laleng simata. Laleng simata te di tolinoe. Degaga seddi atanna Puang Allah Ta'ala wedding massalangi, wedding lesseri jama-jamangnge. Iya. De napada laing-laingnge. Makkeda yasengnge appalari otoa, namo de to macca mappalari oto na to mate, degaga persoalan. Nasaba wedding jaji, de to mappunnai oto na to mate. Iya. Atau ke hal yang lain, naiyakia mateangngewe, degaga wedding lesseriwi. Sehingga kita harus selalu berusaha, pekkogi carana yasengnge lolong yasengnge husnul khatimah, mate ri anu madecengnge, sehingga engka ki lolong asalamakengnge ri akhirat matti, insya Allah. Dan kita pahami bersama bahwa manusia itu termasuk makhluk abadi. Bettuanna makhluk abadi, iyanatu idi rupa tau sebenarnya tu mannennungekki. Ya. Ipalette onrommi bawang pole ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Bahkan saya boleh berkata, itu idi sebenarnya rupa tau engka yaseng mate, dan itu yang mati sebenarnya cinampami. De nametta te mate. Magi wakkeda de nametta te mate, yasengnge mate menuru iyaro pemahamakku, iyanaritu pallawangennami madangnge lettu ri lemme'na tauwe. Iyamiro wettu namate tauwe. Ri monrinna iyaro, fa insya Allah dihidupkan kembali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan dihidupkan selama-lamanya. Ipatuki tu manennungeng. Ya. Nah, iyako yale yakkalirapangenna idi rupa tauwe perjalanatta e, atuo-tuongetta idiwe, pada elona ko tu mappalette lampu. Iyaro lampue narekko mepalette ipanoi sakalarna, ipamate jolo. Nah, begitu dia sudah mati, nappa iputa iyaro balongnge palette onroangnge. Pura palette onroang, ipenre sakalarna tuo pemeng. Seperti itulah perjalanan hidup manusia sebenarnya. Ya, kita hanya dimatikan sementara oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nappaki ipalette onroang. Magi nepamateki narekko meloki palette onroang, makkeda degaga tau melo ilemme narekko de namate jolo. Inilah cara Allah Subhanahu wa Ta'ala male atanna untuk palette onroangngi dari alam syahadah ini menuju ke alam barzah, yakni alam selanjutnya. Pada akhirnya kita menuju kepada alam akhirat, degaga cappa'na, kuniro monro matu ilolongeng ro decenna akhira'e, paggattung-gattungi pole ko aga pura tapagau ri lebo'na iya tanae, fa insyaallah. Olehnya itu, pergunakan sebaik-baiknya bulan Ramadan yang penuh berkah, penuh ampunan, penuh rahmat. Ya, jangan lewatkan Ramadan ini begitu saja tanpa kita berusaha selalu perbanyak amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Olehnya itu, pada loni mai, pada ipakanjaki pangatte mulai sengnge amatiang, Mudah-mudahan kita semua para pemirsa di rumah, kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Olehnya itu, mari kita selalu berdoa. Doa yang diajarkan oleh Nabi Allah sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah." Eh Puang, tapancajang kasi ammatetta yewe mate ri tengngana anu makanjae. Demikian, minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.